Di umur kepala tiga itu serba salah tau. Sekarang bagaimana kagak serba salah? Kalau kita mati ya tiba-tiba ya dikata, ya Allah kesian amat, mana masih muda, ya kan? Itu kalau mati dikata kita masih muda. Tapi kalau di umur kepala tiga ini belum kawin aja, lah udah kawin, umur udah 30 udah tua, lah ilah. Lagian yang ngurusin gua, ngurusin naik keluarga lu itu. Gua mah kagak apa-apa deh, asal yang bilangin gua keluarganya baik-baik, tentram, ya walaupun kagak tahu kita kenyataannya ya. Lah ini yang bilangin gua begitu lagi. Lah udah kawin, apa mau kawinan lu? Gua anak udah 3, iya, iya, 3. Asal ada maunya aja. Kasbon apa? Enggak. Yalah. Kasbon apa cepet buat beli susu? Iya. Kasbon apa cepet buat beli pempes? Lah. Kasbon apa gas gua habis? Buset. Iya lu yang pada kawin. Minta biaya hidup sama gua lagi. Emang gua dinas sosial. Iya. Ampun gua nggak. Gimana konsepnya ini kalau begini?